Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Малум тирвал, эквер, газ хьун, гьихьтин кьезилвал, регьятвал халкьдиз жезватӀа вирида чизва. А са вахтунда ам авачирла арзаярни гзаф жезва. Иллаки ЦӀийи Макьарин хуьряй ихьтин арзаяр мукьвал-мукьвал жезвай тир. Исятда алай вахтунда чун и хуьре авазва, ина я экверин арза тӀимил хьун патал райондин администрацияди кьабулна къарар, Саид Мусиновичан тапшуругъдалди къе чун райондин жилищно-коммунальное хозяйстводин ва благоустройстводин отделдин работникарни галаз къе инал атанва. Суьгьбетчи ани руководительдин везифаяр тамамарзавай Нежмединов Икрам Изудинович я. Санлай лагь кван, чун гьич хьайитӀа алайди, ина вуч фикир физва. Чухсагъул, чан сагърай, гаф гайила. Ахмед Адилович, чун алай вахтунда, ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Алай вахтунда чун авазва ЦӀийи Макьарин хуьре, Ленина куьчеда, Саид Мусинович Темирханов, глава муниципального района Сулейман-Стальский район, гьадан поручениедалди выделить тир пул сельсовет Нальмакинскийдиз для обеспечения электрификации новых микрорайонов. Чун исятда авазва Ленина куьчеда. Ленина куьчеда авай трансформатор перенос ийизва Абасова Исрафилова куьчедиз на более мощный. Абасова Исрафилова куьче цӀийи микрорайон я, цӀийи улица я. Гзаф кӀвалерни авазва, в том числе и там проживают семьи участников СВО. Гьабурун обращенияр атанваз, чна гьаниз экв нормализовать хьун патал и трансформатор перенос ийизва гьаниз ва и Ленина куьчеда алай чкадал более мощно 250 киловатт трансформатор цӀийиди эцигзава. Хуьр югъ-хандавай чӀехи жезва, кӀвалер гзаф жезва, потребителар гзаф жезва, ва алай цимер, трансформаторар гьабур гьавайвал амукьзава гьавиляй, гьа бинедаллаз чна Саид Мусинович Темирханова, глава муниципального района Сулейман-Стальский район, направить тир финансовые средства не только Нальмакинский советдиз ва гьакӀни Алкадашский, Ашагастальский, Юхаристальский, гьа советриз направить тир пулар для обеспечения электрификации. В общем, санлай кьулухъди в текущем году за 5 месяцев, даже полгода фенвач, 6 миллион районда выделятьнава чисто гьа экверин вопросдиз. Исятда чаз аквазва экверин работникри перенос ийиз трансформатор илязва, Абасова Исрафилова куьчедал эцигдайвал, установитьдайвал. Гьанал тумбаярни эцигнавайди я, СИП-проводни къачунва, дополнительно железобетонный опораярни уже акӀурнава, гьазурнавай чка, алам амукьзавайди я установитьна трансформатор и подключатьна. Инал куьне лагьайвал, ихьтин четин гьалда авай районар, хуьрер мад ава ман? Четин гьалда авай хуьрер по всему району четинзава электрификациядилай кьулухъди. Вири санал райондивай женгизвач. Гьавиляй в первоочередном порядке чна участники СВО авай хизанар авай мягьлеяр кутазва гьа хуьрериз выделятьзава. Сифте нубатда, ма? Сифте нубатда. Ахпа рахти вири санал чагай ийиз жезвач, гьавиляй чна къвезвай обращенияр, поступать жезвай обращенияр любой чкада, гьа глава Сергей Ильич Меликоваз кхьизвайбур жезва, Владимир Ильич Путиназ кхьизвайбур, на имя главы муниципального района кхьизвайбур вири чна реестр твазвайди я, гьакӀ рикӀелай алатда ийидайвал, поэтапно гьа вири кӀвалахар фидайвал, вири поэтапно ийидайвал гьа кӀвалахар. Исятда и трансформатор квей мощности, не? Эцигзавай трансформатор язва 250 киловатт, алайди 160 я, 160 перенос ийизва Абасова Исрафилова куьчедиз, ана вообще трансформатор авачир, гьана чисто гьа чпиз-чпиз тухванвай, чпиз-чпиз тухванвай линияр, гьана трансформатор установить, ина более мощный, потому что вучиз лагьайтӀа ина и микрорайонда гзаф кӀвалерни ава, ахпа потребителарни гзаф жезва, гьабуруз низкий напряжение ва обращенияр атанвай тир гьа и мягьледай, Ленина куьчеда. Гьавиляй ина гьабуруз нормализовать жедайвал напряжение установить ийизвайди более мощный трансформатор. Хъсан кӀвалах я, чухсагъул.